Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ, our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. A prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kaya kayungan ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Meko Kenny ikong sablang kakawa, oy ni ing inuman yo. Meko Kenny ikong alang pera, sali kayong trigo at mangan kayo. Meko Kenny, sali kayong alak at gatas, e kayo magastos nanuman. Kilagyo ni paning anak ang paning banal Espiritu, Amen. ing Ginoo mantabi kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Pakamalang kong kapatid, iabi tala puring ganaganang mesalanta king Ayun, king Myanmar, king Thailand, ding ganaganang may apektuan, kaniting Ayun, ding mga mate, ding ang gangeni rapaakit, ang timurin puring Pilipino nga tsukarin. Pangadita mo ang timurin, ing kakatamong kaluguran na bansa, ating division, ating pamikakasundo, ing Diyos ang tabayan na nakatamo sana, kaniting sitwasyon. Nung makananong Jesus, pepakayapani ing metong nga lalaki for 38 years na pong masakit, pepakayapani king Ebanghelyo. Pakayapani sani ing kakatamong kaluguran na bansa, pamikakasundo, pamisasan metong. At bang kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo king mepnong kapakumbaban si siyan tamoy kakatamong kasalanan, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, dinatang ka para karing makasalanan, para karing banal, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, potang ikami magdili-dili kami, at yuka pamurin ban mo kaming sopan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, dinatangka ban kanita, dinan mo kaming bayong biye. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos amayupaing totoo pakaluluwa na katamo, at king pampatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sana king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo, ing sablasan ng pamagsani king kabanalan, agagampanan mi kaniting Kwaresma, isa dyan ala puso ring sablamong talasuyo. Bantang gapandala kambening dalise pilubluban, ding misteryo ning pangakabos, at layundang ipamalitang matula ing pamangabos mo. Itiyadwan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesukristong anak mo, ang mabibiyang pong mag-ari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Ezekiel. Binalik na ko niting tao ketang pasbuldalan apalup king templo. Ikit ko ka rin king ating danum amamagos iba't king sibol, lalam ning pasbuldalan papunta king dane aslagan, nung nuya makayarap ing templo. Manibat ing agos king dane mauli ng dake ning templo, lagpos king dane ng mauli ning altar. Kay bat nanita, linwal na ko niting lalaki king pasboldalan, dane norte,
at linibot ketang pasbuldalan ang makayarap king aslagan. Karin ating metong asibol amamagos, manibat ketang dane mauli ning pasbuldalan. Tinaglus kami ketang dalan, dane aslagan, at ketang panyukad at tatalnana, sino kadiyang 5 dalan at 6 apolong yarda, papunta aslagan. Kay bat nanita, dinulong kami king dano mayanggang bukong-bukong king lalam. Sino kadyang pasibayo 5 dalan at 6 apolong yarda, at anggana karingtod ko ing danom. Sino kadne ya naman 5 dalan at 6 may apolong yardang pababa, anggana king awakan ko ing danom. Sino kadya pang 5 dalam 6 apolong yarda, at milalo na king kalalam ing danom, at ena ko makadalakit, nung ena mo king kapamilatan ning pamangawe. Ngana kanako, anak ning tao, pakatandanan mo iti. Kay bat nanita, binalik na ko king pangpang ning ilog, at inyang miras na ko karin, ikit ko la ring dakal at tanaman, king miso sumangit ning pangpang. Nganak kanako, mamagos ing dano mayti, papunta king dane aslagan, hanggang king dagat amete. Mila ko nakanita kalat ing danom, karas na king dagat amete. Numang lugal miras ing agos, mika mialiwang uring animal at asan, uling milakona ing kalat ning danom. Ilako na ning agos ing kalat na ning danom ning dagat amete, anong numan miras, mika ating biye. Tumubo la king mingayat bang pangpang, ding miyayaliwang tanaman amamungam. Ela malalanat abulong, at ela milako bunga. Etok nang ingkarelang pamamunga, uling magos karela ing danom amanibat king templo. Maging pamangan laring bungara, at panulula ring bulongda, karing masakit. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Ginong mayupayang at syulibutad tamo, in Diyos na ngakop yang santungan tamo. Ing Ginong mayupaya at syulibutad tamo, ing Diyos ng Hakob, yang santungan tamo. In Diyos, yain santungan tamo at sikanan, makasadyayang sumaw king oras ning kaligaligan, inya tamo sukat mitatakutan, agyang ding bundok manabulaman, king kalalaman lalaman. Ing Ginong mayupaya at syulibutad tamo, ing Diyos ng Hakob, yang santungan tamo. Ating ilog amamagos, babiatula ki syudad ning Diyos, kimbanal at oknangan ning kakatas-katasan, at in Diyos libutan ning syudad, inya eya masintang king kapilan paman, sa karuwanan ning Diyos, panyatang ning abak amaranon. Ing Ginong mayupaya at syulibutad tamo, ing Diyos ng Hakob, yang santungan tamo. Ing Ginong mayupaya at syulibutad tamo, ing Diyos ng Hakob, yang santungan tam. Meko keni, pangumasdan nyo, ring dapat ning Ginong, makapagmulala, indepat na ketiking yato. Ing Ginong mayupaya at syulibutad tamo,
ing Diyos ng Hakob, yang santungan tamo. Ligaya't kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligaya't kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko itang pengako na, ing lugod na ang alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Ligaya't kapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing Ginoo mantabeya ke kayo. At keka antimorin. Pamamasa king mayap a balita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kaibat na nita, mika piyesta laring Hudyo at mintaya Jerusalem i Jesus. Karin lele na ning pasbol, ding tupa, ating sibol aking salitang Hebreo mayayaw siyang Betsata. Atin yang 5 balkon, dakalang makakerang masakit kareting balkon, bulag, pile at paralitiko. Panayan danggalo ing danum, uling ating oras aing metong anghel na ning Ginoo, durulong iya at gagalon na ing danum. Ing mumunang midulong kaibat ng megalo ning danum, kumayap ya, king nanuman sakit apanandamana. Karin ating metong alalaking 38 banuang masakit, ikit ng Jesus at balo na king malwat ng masakit. Iting lalaki, kitnane, bisa kang kumayap, may kibat siyang lalaki, Ginoo, alapong midala ka na ko king sibol, potang gagalo ing danum, at kabang papunta ko pa mo, at inang may kadulong makawuna ka na ko. Nga ng Jesus kayo, talakad ka, ibwat me ing pagkeran mo, at lumakad ka. Kanita mo rin kinayap ya ing lalaki, binuwat ne ing pagkerana at dinakadyo. Aldoning sabat kanita, inya sinabi na ring Hudyo, king lalaking kinayap. Aldo sabat ngeni, at labag king kautusan ing ibwat me ing pagkeran mo. Dapat pekibat na karela, ing taong pepakayap kanako iyang sinabi kanakong ibwat me ing pagkeran mo at lumakad ka. Kitnande, nino ing taong sinabi ke kaking ibwat me ing pagkeran mo at lumakad ka. Dapat enabalo nung nino itang pepakayap kaya, uling meko ni Jesus at uling dakal ataw king lugalay ita. Kaibat na niti atagpuan ng Jesus king templo at sinabi na kayo, lawan mo, mayap na ka, ena ka, may kakasalang pasibayo, magkang, lalo pang marawak, ing dugpa keka. May kuya ing lalaki at sinabi na karing Hudyo, king ing pepakayap kaya, ya Jesus. Uli na niti, pegumpisan ding ligalig ding Hudyo Jesus, uling dapat na iti, king Aldo ning Sabat. Pakamalang kong kapatad, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Good morning po kaya kayungan. God formed us in His own image and likeness. So, tandaan nyo po rin amanong God formed
inubog na katamo. God formed us in His own image. Lelangan na katamo king kayang wangis. But the devil deformed us. Sinira na po. Inyang ing demonyo, tikswana la diada ng poyeba. The devil deformed us. Inyang metoksula, megumpisa na po yung kasalanan. Mesira na yung relasyon tamo king Diyos. Ing biyata mo mesira. But when Jesus came, so tandaanan tayo po, God formed us, the devil deformed us. But when Jesus came, He transformed us again into the image and likeness of God. Mesira po yung biyata mo, uli na ning demonyo, uling metoksula diada ng poyeba. Pero ilawenta mo pong ngeni Jesus dinatangya, He came to transform us. Napun, ing metong government official, mamamataya po yung anak na, linapit sa kang Jesus. Kaibat Jesus, pepakayapan ing anak na ning official ning gobyerno, may milatan niya ining tatang. Ikayo pong pengari, potang pangadiyo ring anak yu, uling kaluguran nyo lang, siguradong makibat siya ing apong Ginoo. Next to the love of God is the love of a mother, is the love of a father, the love of parents. Ikayo pong pengari, you are God's representatives here on earth. Nya po tang pangadiyo ring anak yo, in Diyos, makibat siya agad. Uling ikayo po yung representatives na ning apong ginoketi. Nya na po ning ebanghelyo, ing tatang, mamamating anak na, linapit ni kang Jesus. Sige, muli ka nga na. Kinayap ni ang anak mo. Lawin nyo niya. Nya itang mamamati, binyayan pasibayo. Jesus came to transform us. At ngayon king ebanghelyong binasa ko po pasibayo mabanggit la ring masakit. Ang popaytang danom, dapul at Betsata. Jesus ikitne po ining lalaking masakit for 38 years. Lepita ng Jesus, bisa kang kumayap. Bala mo ko nan may ning danupan bisa kang mangan nga mo. O balong ng danupan ko nan may pawari. Pero Jesus kit na bisa kang kumayap. So 38 years na pong masakit, iya kakayap. Pero kit na kasi yating taong nabisang kumayap. O temo pukot ng deng magpalimusken, bisa kang obrangam, nakapakibatan. Uling mas burining magpalimus, kesa akin magobra. Jesus kitnan Oneng ene po pekibatan, ning pekibat na ning lalaki, pota pong gagaloy tan danum ka rin. So danum, dapul at Betsata, pota pong gagaloy tan danum kasi ing isipan da, ing kapaniwalan da, at ing anghel daratang galon ining danum, ini pong sibol ning danum, potang galoy ita, saglulula puring masakit, itang mumo ng diling miras ka rin, kumayap ya. O inirugong 38 years ning masakit, papuntaya pa ka rin, overtake da
anyapin pala'y kakayap. Kutang, bakit mira siya pong 38 years? Kasi eresosopan. Yan po. Eresosopan. Kanita pong minunang panahon, bisa kang maging banal, munta ka keng bundok, magdili-dili, makanyang kanita yung kabanalan. Pasakitan mo yung sarili mo, maging banal ka. Ngeni alwano rin mamundok. Nung bisak, ngeni po, ing-approach tamo keng kabanalan, makisalamuha ka, makiyabe ka, kamalyaring magdilidiling maging banal, makanya niya po yung kabanalan ngeni. O ba't agyang metong muman katawa lang sinaw kaya? No ka rin larening aliwang kinayap, kaibat ng kinayap, meko na lang, edeman po sosopan ini, buri ng sabihan, alalang pakyalam. Pakamalang kong kapatid, aliwa po yung kabanalan ngeni, makisalamuha tamo, makiyabe tamo. Anya pinimportanti in organizations. Paneko pong sasabihan kaya kayo, makiyabe kayo karing organizations, ating kayong support group. Kalupad na rin ilawen nyo. Napon po ating dening metong karing asarets, dening pong asarets tamo, meteng asawa na, no karing kumunta nga karing asarets, puntalan miya po itang kayabe, mi meteng asawa na, lawen nyo na po, ating pupunta, ating magmasabal, magmalasakit, bala mo mi kakapatad, in buri ng sabihan niti, o ba't 38 years, masakit siya, kinayap, buri ng sabihan, alang magmasabal kayo. Po? Alang magmasabal, Eya sana miras 38 years. Pero ating kumunan pong isipan, ating pang isipan na liwa, bakit eres guruburi? Alang magmalasakit kayo, Jesus will come. Lumapit si Jesus. Nung makananuneng lepitan, nitang tatang, itang pauling anak, king ebanghelyo ng milabas sa Domingo, Jesus, lapitan na ka. O yan, ing lugod na ning apong Ginoo. O yan po, So, nakatamong paboren ning apong Ginoo. Bistaman ialaw na itang kasakitan, magmasidya, so pande kaya ini, o walide, nung ere sopan, ako'y sumaw. O yan po yung Diyos tamo, malugod yan. At sana po malilyari kaya katamo ito. Inyapin makisalamuha tamo, makiyabe tamo. Balo mo po, ing taong maganaka, abalong me, potang Mateo. No karakalding tao, o kaya potang masakit siya, o kaya potang ating milyari kayo, matsura. Deng tao, montala. Sana po makanyin malyari, eko sana magdili-dili. Eta mo sabi, potang maraptaki nga pong Ginoo, alanak man pong gewang Maroke, alwa po ito. Nanong gewa mong mayap. Nanong gewa mong mayap, karing kaparang tao. Nanong lugod, ing pepakit mo, karing kaparang tao. At bukas po, akita mo, uling pepakayapan ni kingaldoning Sabat, ababurideng paten. Uling sungaldoning Sabat, bawal po'y manulo. Pero Jesus, lebagane,
ingaldoning Sabat, uling ing tao mas importantiya kesa kingaldoning Sabat. Human needs take precedence over any law. Ing biyenaning tao mas importantiya. Nyapin po bawaling makamate, no yaman anti kakarok ing tao, mayapati. Burina ning Diyos, ing magbayo ing tao, kesa king patin mi. King libro ng Ezekiel, nga naningapong Ginoo, mas burikeng akakit, sisisi at magbayo ing tao, kesa king patin mi. Nyaring makamate, maragula pakibatan king apong Ginoo. Alatamong karapatan, patinya ing tao, nuyaman anti kakarok, ing Diyos, iya po ing balang. Amen. Pakamalan kong kapatid, balutangan ing nung alang danum ing biye maging imposible. Kapamilataning danum ning binyag maging templo na katamo ning banal Espiritu. Manalangin ta kaya para kang karing sablatang pamangailangan at nga tamong manalangin, Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danum ning grasya mo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ning grasya mo. Para karing Iglesia Katolika, pasiknangan nesa ning Espiritu at magdalayang dibinong biye karing sablang tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ning grasya mo. Para karing ministro ning Santa Iglesia, kapamilatan ning karelang alimbawa, ayagyagda sana ring tao, king metong amalalam abye espiritual, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ning grasya mo. Para karetang mabibye king espiritu, akwara sanang akit, ing kakalulwanda king bye espiritual, at lumapit la king espiritu ning Diyos, ban apaunlad da ing biyerning karelang kaladwa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ning grasya mo. Para kekatangan, arinan ta sanang pansin ing itamo ring mabiyeng templo ning Espiritu Santo, at matampatang asane king biye ing kekatang pangabinyag, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ning grasya mo. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ning grasya mo. Oy pa, may bait keke ka anting anak mo kapamilataning danum at ning banal Espiritu. Sumulong ke sana king ke kaming kasalpantayanan at ay biyemi ke ka ing kapurian at ligaya. Itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen.
May puring Ginoong Diyos, ning metsikluban, uling king kakang kayapan, tinggap may tinapi ang pangmikeka, tinaping bunga ning gabunat pi pagalaning tao, aparagke kami magawang tinapi ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. Mipuring Ginoong Diyos, ning metsikluban, uling king kakang kayapan, tinggap ming alak kayang pang mikeka, alak kay bat karimubas at pi pagalaning tao, aparagke kami, magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Ginoong Diyos, apa matula na kasan itingay na darawang mikeka, king mipnong kapanisyan, wasan mo po yung kaming dewakan, at patawaran mo ing kaming kasalanan. Manalangin tamo, kapatad, baiting kakatamong dawon, matanggap yarapaning Diyos, igpang mayupaying totoo. Tanggapan niya sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo, king ikapuri ang panikaligaya ning lagyuna, king ikasaplalata mo at ning mapilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, ikamu naman ing minye kareting yayampang mikeka, papalyarian mo na sanang maging kasaupan king kainan mi, at ibungara sana kaya kami ing kapaldanan ning biye alananga, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabiya kaya kayo, At kaya ka antimorin. itasyula ring puso yo. Makatas na la, king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Diyos aginutamo. Iti karapat dapat tampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing purian ampong pasalamatan daka, kapilan man ampong nukarin man, o igpa, Diyos amalugod ampong maganaka, ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mo kaming mabiyasang babiye kapasalamatan keka, ating penitensyang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi, at makasaw king pagkabiye mi ring pakakalulu, at paulinaniti, makapakitulad kaming lalo king malam alub mo. Ulinita kambeda ring sablang anghel ae mabilang-bilang, ing mikakametong kamingan, paligayan daka at king metong mong siwala ngamingan pupuri. Banal, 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 yaing Ginoo. Banal, banal, at mayupayang Diyos. Meet mo ing banwa, meet mo ing yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapin ing banal o igpa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog me ing espiritu mo, antimo ing titi pangambun, kareting ayin mi, ban pabanalanala at parakya kami, gawa na lang katawan,
ampong daya ning Ginoong Hesus Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylasan pong kamatayan na, kinuha ning tinape at pepasalamatan na ka, piraso ning tinape, dinwang na iti kareng disipulo na nga na, wanan niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kunan niya iti, ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon inalaranggang tipan, amibubo para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigagana kayo kanako. Ipasiyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, layang pupuryan. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. Inyangening gaganakan mi o mapamakalulungig pa, in kamatayan na po ning pangasubli ng mebye, daraon mi kakaiting tinapening biye ating kalis ng kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, in pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pong daya ng Kristo, tipuna na kamingan timong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing banal akapulungan mo ang makalaganap king meto yato, bamiganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing papami, at Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono at ding sablang tapat, susuyo king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatid ming aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulu mo idala mula at ding sablang mayang nabiye, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening nuan a Birhen Maria induling Diyos, kambenang San Jose ing esposo na, kambering nuan apostol, at ding sablang banal, ami biyebe kalugod-lugod keka, king kakabanding panawon, apurian ampong apaligayan da kasana, king kapamilatanang Kristong anak mo. King kapamilatana kambenang pong kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Diyos igpang lubos mayupaya, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. Ngayon imanalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na kekatamong ning Ginoo. Igpami, Iya asyo chubanwa, kabanwa, misamba niya ilagyo mo,
Datang kaya kami kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni. Hampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Hanting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangem mo kaya paisaul king tukso, nunay kapos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok, oig pa. Malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ing kasalanan, at may kabiyos kaming alang kasasagulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Huling kaya ka ing kayarian at ing kayo pa yan, amponing ligaya manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing ginuming Yeso Kristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik na ding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal akapulungan mo, layon meng pamayapan ng pong pisan metongan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Pakita mo po ngeni ing pamikakan metong tamo king metong at metong kapayapan po kaya kayo ngan. Peace be with you. Peace be with you. Iting pamiyabi ning katawan at daya ning ginutang Yesu Kristo, pagkalob na sa ing biyalananga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyoin kordero ning Diyos, nyoin milalako king kasalanan ning yato, nuwan laning mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing Ginoo yang pastol ko, ako magkulang king nanuman.
Manalangin tamo. O Ginoo, paulining alananggang lugod mo, padalisayan mula sana ring puso mi, at ibayo mula king kapamilatana niting sakramentong babiye king ligaya mo, baming pangaintuliran, uliniti ing kasaupan mo king kasalukuyan, at king paintungol, itiyadwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Pasibay po rin kaya katamong sikloran, pakitas tala po ne, bayo tamo mako, at antimurin po makibat tamo sana keng misa. So si kanyo po ikayong ding organizations, po ang sisimba kay si kanyo po yung pakibat yu, panay kong sasabihan, sung ako makibat, anti mo ang sasabihan ka na ako, Father, ala akong pakialam. Kailangan po makibat kayo, mag-participate tamo keng misan, makibat tamo po. Keng tutuki bukas laweng ko nung makibat kong masikan. So, ako man dugugulisak po at agulisakan nyo ko. Makibat kayo po, mag-participate kayo. So, magmisa tamo ako pa mag-rosaryo, mag-participate kayo keng Santa Misa. At nung malyari po sana, kenitamong arap at nako kalawot. Pero mo nung sapaking pisamban, ngeni po karakala vacancies kenen. Sung sisimba tamo, kailangan tsutake ang arap. Malayo ating kong balabag 1 million keni, kayo kayang tauli, eko pumanikwang grasya. Niya kailangan lalapit tamo keni, Den aliwa kaya kayo kuno ay tsuran kailangan ay tsuranda kayo. Amen. So makanyan po isisimban makibat kayo. Itang makatamimi kay bat alana, mag-participate kayo po keng Santa Misa. Dakal pong salamat. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding pamilyayo, ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.